Jembatan rantau lah si malek nang, jembatan rantau lah si malek nang. Paruik lah kanyang, muncuang bakilek, tantu karajo lah kito ulang, tantu karajo lah kito ulang. Pulau lah marak, Labuan Bugis, nak marak naiak timua lah Sungai Pinang, marak naiak timua lah Sungai Pinang. Iyo badaso dek makan kami, saminggu kini lai mungkin kanyang, saminggu kini lai mungkin kanyang ni. Anak lah urang Solok Silayo, nan bacawek salilih pinggang, nan bacawek salilih pinggang. Di pado ragu lai raun sajo, rancak curito lah kito ulang, rancak curito lah kito ulang. Aluran Nupiah Siti Risani, sadang sikola kito tinggakan, tabilang guru inyo kini. Kancang bana nan ketek-ketek tu mati kah? Pai jo RT Kuati pulang jo ambulan ko lah tu. Anak lah urang Koto Silasa, rami balainyo lah patang-patang, rami balainyo lah patang-patang. Nari Lasani tingga sikola, guru lah inyo lah kito bilang, guru lah inyo lah kito bilang. Mancaliak Risani indak masuak, pailah guru ka rumahnyo, pailah guru lah ka rumahnyo. Lambek dilamulai di bajalan, randai lah jatuah lah tantang itu, randai lah jatuah lah tantang itu. Punyo ko. Ko siapo punyo ko? Tunggu, tunggu dulu. Cari, cari, cari. Eh, mano lah rumah itu? Hah? Payah cari deh. Mano pin? Ah, iko jo preman tu. Tanyo lu. Assalamualaikum. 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 Hoi. Eh, apo, Pak? Ni jangan main bojang. Pak, kami main yo, Pak, Pak. Main apo? Kartu, Pak. Hah? Kartu lu, Pak. Main apo? Duit apo lu? Lai nomor satu, Pak. Main apo? Main lasik-lasik. Awak manang, tapuak palonyo. Oh, yang manang tu palo. Yang kalah? Lasik. Kalah. Tunggu. Uang be dulu. Dulu. Eh. Mana? Lah, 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 lah. Dia lanjut mana? Lah, tunggu. Dia batanyo, Kang. Tahu ndak di mano rumah Ibu Jamilah? Siapo? Ibu Jamilah. Jalimah. Jamilah. Jamilah. Itu. Ayo, Pak. Nah. Nah, Pak, kawan. Beko ado jalan luih. Ayo. Apak be lalu ka kida, ka kida kan? Luih ka kida. Iyo, sinan tu nampak rumahnyo mah. Rumah. Halo, Pak. Iyo, siap. Ya, Pak. Sirup. Luih, belok kida. Mano tu? Kandang jawi tu lah. Alah, tu nampak. Eh, iyo. Mati lah, Pak, tu. Oi! Ah, apo, Pak? Apo yang tujuan? Den batanyo rumah Ibu Jamilah ndak kandang jawi tu. Kan nampak jawi den, Pak, tadi. Jawi ang tu? Iyo, Pak. Banyak lah. Mintak siko yo. Eh, bali lah, Pak. Ndak ado gajian ko. Ndak ado gajian lai. Bilo gajian lai, Pak? Antahlah. Corona. Pakak-pakak. Oi, den gajian. Lah, kini ang tunjuak lah, di mano rumah Bu Jamilah? Eh, mangadu apak ko, ah. Mau awak tunjuak lah. Kini ndak itu, Pak. Apak ikuin kami balakang yo. Ah, jadi. Ko kelok, kato kami kelok. Yo. Ko lompek, kato kami lompek, Pak. Jadi. Ah, jadi. Lompek, Pak. Basatong. Belok. Lompek. Apo kok kami, Pak, dongkak, Pak? Tapi lompek, Jang. Kami jadi main lompek-lompek tadi baduo. Eh, jan lompek, itu lompek kan. Lompek lah. Ayo. Gini, Pak. Yo. Ado bandak. Bang. Aja di pagaran. Dia nampak, Pak? Mano? Nampak, Pak? Mano? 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 Oh. Eh, apo, Pak? Eh, sakik, eh. Ang sapo munduak bana suah den. Awak nampak dah, Pak? Mano, mano, mano? Tu, nah. Tu mano? Ayo, apo nampak kau? Oi, kamek ikan. Apo, Pak? Kamek. Mano, Pak? Iyo. Siapo? Siapo namo? Ibu Jamilah. Oh, iyo, lupo. Iyo, Pak, Pak. Ha, itu, makasih, yo. Ayo, Pak. Pak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak lagi main, ya? Cek, cek, cek. Oi, kawan. Tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, ibu nan banamo Mande Jamilah. Ibunyo dari di sini. Iyo, Pak. Apo, ado apo Apak datang kamari? Ado makasuik apo Apak datang? Ado pun Lisani nan bamasalah di sakolah, ataupun ado kusuik nan tak salasai, ado karuah nan tak janiah. Jikok itu nan ibuk tanyokan, tapek bana bakeh ambo kamari. Iko, Buk, alah saminggu Arisani indak masuak sikola doh. Inyo bolos. Sabantaro, sabanta lai uang ka ujian, inyo indak ado diboro. Jadi ambo kamari mintak taguah jo sapo dari ibuk, supayo Arisani masuak ka sikola baliak. Mungkin ambo ka siko ingin mancaliakan nilai Arisani salamo iko. Yang partamo, bawang sakilo, lado saparampek. Tunggu dulu, Pak. Apo, Pak? Onde mande, salah. Iko bahan balando bini jan jadi mah. Tunggu dulu. Bukan. Ah, iko, Pak. Mandanga kato dari Bapak, takajuiklah denai mandanganyo. Lembak kapado si Risani, inyo tiok hari pai sikola, tapi nyatonyo indak masuak. Jadi, mulai kini juo, bialah ambo cubo mambuek saponyo. Jikok baitu kato ibuk, sananglah hati mandanganyo. Kalau ado salah, ambo pulang ka dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kato putuih rundiang salasai, yo nak. Lalulah guru tantang itu, pulanglah guru dari rumah, dari rumah mande jang, Siti Risani. Mandanga kato dari guru yo nak, eh. Duduak bamanuang Siti Jamilah, aia mato badarai-darai, ka mano iduik ka balinduang anak bana, mambao sansai. Indak iduik juo nan ka dipikiakan dek nak, oi. Anak parangai batendek-tendek, di mano iduik tak ka sansaro, ka makan gaji ka urang dek mak, oi, mangko dapek. Sadang manangih-nangih juo dek nak, oi. Balam turanggo ateh tanggo, manyang taurai ateh pintu. Salam tak asing curito nangko, kito baraliah dunsanak tantang itu. Sungguah baraliah sanan juo jangai. Aliah kapado Upiak Risani, lah pulang dari basikola, tibo di rumah mak e.